Sitan meh apai pemula. Menyadi dalam Kristus, utai tu mesti ka ditemu kitai magang au. Sitan meh apai pemula. Ari dulu suba iya sigi nadai pemendar dalam sida tu. Laban dulu suba sida tu ngelaban Tuhan kitai. Kitai nemu bisi perperangan ba seruga laban iya ke disebut Lucifer nya tadi iya ka baka Tuhan. Au, iya ka sama penuduk enggau Tuhan. Ati iya tinggi, tubuh iya enda sama enggau malaikat bukai. Nyadi baka ke serak tu, aku deka madah ngagai kitai firman Tuhan pasal Sitan meh apai pemula. Nyadi pasal tu semua iya berkaitan enggau Sitan magang. Kitai mesti nemu ukai ketegal siku madah uhh pasal berkat, siku madah pasal penatai Jesus, siku madah pasal uhh kitai nulung orang ka nama-nama meh nya manah baka ke disebut ku lama tu Kristian tauka anak Tuhan mesti nemu mega pasal Sitan. Au laban Jesus ba Bup Kudus ba jaku iya empu, iya empu ti muru antu nya. Agi ingat kitai lebuh ke sida ke seberai kin au sida ke seberai kin inya tetemu ke orang iya ke nama nya dirantai ba jari kaki nya tang enda ulih. Nyadi kekuatan inya tadi supernatural ngelui ari kekuatan mensia penegal mensia. Nyadi bisi utai enda betul ba iya nya kitai udah nemu nya. Kitai mensia tu bisi limit. Tuhan nadai limit. Amen. Kitai mensia bisi limit penegal kitai. Tang lebuh kitai dipenuhi oleh roh ka inya tadi roh jai, ka inya tadi roh manah, kitai nyadi orang bukai. Kitai nama nya dikontrol orang bukai. Ke nya reti iya. Enda nyalah baka kerasukan sitan ku orang madah. Au tang nya sitan nya ke ngemula kitai Kristian enda ulih dirasuk sitan tang iya ulih masuk ngagai runding enggau ati nuan. Au iya enda ulih betul-betul masuk kediri empu ba nuan. Nama kebuah? Nuan enggau aku ngembuan Jesus, ngembuan Roh Kudus dalam ati nuan enggau aku. Iya enda ulih betul-betul tama nya iya madah nama nya aku deka tu enggau nuan, aku deka enggau nuan tu nya tu nya ku iya. Eh kebendar iya mat iya ka ngena nuan. Ka ngena nuan enggau aku ngereja ke pengawa iya. Ka ngemesai ke pengawa iya di dunya iya. Ngambi iya nyadi ke ketuai ba dunya. Nya te keka sida tu. Amen. Kitai mesti ka nemu kebuah iya mega ngambi asas kitai tu tadi nama nya tajam. Au kitai nemu bekeni gaya utai tu deh silu bilu utai tu. Kristian mesti ka nemu nya. Ari nya tadi kitai nemu mensia udah bedosa magang. Kingat ke menyadi dalam Kristus mensia udah bedosa magang. Au laban ba Rome kita ulih mereti kia Rome 3 ayat 23 mensia udah bedosa ari Adam enggau Hawa. Laban semua mensia bela udah berpenyalah lalu jauh ngenjang ari mulia Allah Taala. Roma 3:23 ku macha baru. Laban semua mensia bela udah berpenyalah lalu jauh ngejang ari mulia Allah Taala. Ketegal dosa nya masuk ngagai siku mensia, ambi ke banding Adam enggau Hawa nya mega iya lalu terus menjalar tauka iya lalu terus ngerampit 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 generasi ke generasi. Kitai mesti ka nemu baka ni gaya utai tu bekereja. Nya tereba Roma tiga ayat 23. Ti kitai meretika pengawa kitai mensia diatu ah. Sitan makin bekerja dalam kehidupan seharian kitai mensia. Iya nemu maya iya ka abih. Nya alai ni naka ulih iya, iya ngereja ke kitai, iya nipu kitai enggau jaku manis. Indah iya ulih meri kitai siti kekuatan tauka pengaruh ku iya. Ngambi enti nuan bejaku ngagai orang bukai sida iya ulih nitihka nama utai ku nuan. Aku enda ingat agi nama dikangau ka enti baka iya uhh ubat pengaruh mesti nya deh. Pengaruh nya ngam tauka manah lebuh kitai ngiga pengawa ngiga kereja deh. Sida terikut-ikut enggau jaku kitai. Ba kitai nya bahaya au. Lebuh nuan enggau aku nadai kuasa Tuhan, nadai anointing tauka Roh Kudus nadai ba nuan, kehadiran iya nadai ba nuan. Reti nya tadi sida iya bahaya ba nuan. Nama kebuah sida bisi kuasa nuan nadai. Tang lebuh nuan bisi kuasa Tuhan, Roh Tuhan bisi ba nuan, nyaup nuan enggau aku, tua nyembuh ke orang bukai, tua ngerai ke penyakit orang bukai, tua muru antu. Reti nya nama menyadi dalam Kristus? Tua ti bahaya ti dipeda sitan. Enti iya meratika tua, tu bahaya iya tu. Ngembuan kuasa Tuhan. Iya nang sigi begiga ke Tuhan. Iya nang sigi anak Tuhan titih ke magang enggau taluk Roh Kudus bisi bia. Orang tu bahaya. Anang semak. Ambi ke banding. Anang semak, ku iya. Mula tadi kitai iya bahaya laban kitai tu kitai orang enda pechaya. Kitai enggai ngelali Tuhan. Kitai enggai ngambi peduli. Nyadi sitan nya ke bahaya daripada kitai. Laban iya ulih meri pengaruh supernatural semua dan lebuh tu ngembuan Tuhan dipeda sitan tuah tu lebih bahaya agi. Amen. Sida enda nakal bediri ba hadirat Tuhan, kehadiran Tuhan ba dalam pengidup tua. Nya alai lebuh kitai besampi ngagai orang ne besampi kitai ngagai orang penyakit tau gerai pemedis tu tau gerai baka aku madah tadi tu ulih meruan tu nama reti nya reti nya sida iya gerai sida iya pansut tauka manifest ari siko orang nama kebuah laban tua ngembuan Tuhan dalam tua. Kehadiran Tuhan nya bisi ba tua. Sida iya enda tau enda pansut. Sida iya enda tau enda ninga ke jaku tua. Sida iya enda tau enda lalu ngejang pergi. Ngejang pansut baru tama agi. Enda tau enda. Mesti nama kebuah? Takut. Nama kebuah? Kuasa kelalu besai. Nama kebuah? Endang sigi ari asal sida tu di baruh Tuhan mega. Endang sigi ari asal sida tu malaikat ti udah ngelaban iya suba. Au dibuai ke dunya disebut sitan. Amen. Nya alai tu enda tau takut ngagai bala sida tu. Kitai tu orang pemenang. Au. Pemenang dalam roh. Au. Pemenang dalam Jesus, pemenang dalam Tuhan kitai. Au. Taja pan diatu kitai meratika aku bisi penanggul tu, aku bisi penanggul nadai duit, au aku bisi penanggul tadi. Tusah amat ka kereja nadai tekena penanggul menya tadi dinya utai bukai agi. Enda ngawa beresampi kitai. Tuhan tetap nulung kitai. Meh dalam bup kudus iya bisi madah pan enti anembiak aku Enti anembiak aku ngemaruhka diri, ngemaruhka diri lalu besampi udah nya tadi ninggalka pengawa jai iya, aku deka ningaka sampi iya. Aku deka ngeraika menua sida iya. Aku deka ngerejaka pengawa ti kedeka iya. Enti orang nya nama ngemaruhka diri, besampi ngagai aku. Ninggalka pengawa iya, pengawa ti jai. Nama reti nya? Bertobat. Bertobat ukai baka kitai ke besebut au bertobat. Au nadai ngirup agi bertobat, nadai ngisap bertobat. Uhh au minggu siti ke nya baru ga ngereja pengawa nya. Ukai bertobat ke betul amat nya. Disebut ke nesal ati tauka bertobat tua mesti ka ngubah runding, ngubah ati tua, ngubah kini kuing tua. Enti kuing nya udah enda betul, nya meh kebuah Jesus datai ngambi kuing tua ngagai iya. Nyadi jalai tua sigi jalai iya. Enti kita agi ingat nama nya ba bup John deh au kitai mesti ka ngingat ke jaku-jaku Tuhan nya. Nama ko iya? Ba bup John, Aku meh jalai pemendar. Aku meh jalai, aku meh pemendar, aku meh pengidup. Nadai siko orang ulih ngagai Apai enti enda nengah aku. Nyadi nadai shortcut. Ok. Nadai shortcut. Enti bisi shortcut nya salah nya. Pengawa Tuhan nadai shortcut. Sigi ari kusung proses iya detail iya aaa iya empu jako iya nya ari kusung sampai seratus perfect. Au nadai alung kecit agi terus agi lima 6%, 7% kecit baru 50% ai ulih neh kecit baru 60% bisi enda betul nya menyadi. Enda nyalah baka ketua diau lama ba gereja ujung ujung nya baka ke keagamaan aja kami hari minggu selalu nurun uhh au selalu nurun nyembah Tuhan kami hari minggu nulih kena enda mesti nurun au udah nya tadi hari satu hari enam nama pengawa nadai disco masuk ngagai pub nya iya nyadi pengawa nya belainan au nya enda nyalah baka ke mulut tu aja ngaku tang ati tu enda nadai guna enda nyalah baka ke iman tanpa perbuatan iya nya kusung au enda nyalah baka ketua manduk lawa sup manduk sup kari tang tuan enda nyimpan kari nya nama guna nama iya aja ke sup kari au deh nya nyimpan garam micing semua makin manah bahan-bahan disimpan dia makin nyamai iya menyadi dalam Kristus sama bekeni orang ke ba dalam nyin ka ninga tua enti tua enda ngetuk pintu dulu ketuk tu pintu baru sida ninga ba dalam baru muka ke nya iya enda nyalah baka tua muka pintu nya tang pintu nya tekunchi lalu tua lu bejako rauh tua ari luar nyin sida pan ulih ninga nyadi nama te kaku inya tadi action tua au perbuatan tua action tua nya penting nyadi ba berita diatu mayuh macam pengawa jai ni ke enchuri ni ke ngerugul ni ke bejual-jual ke organ nya tadi semua nya sebenar iya amat ba belakang pengawa nya deh roh jai nya. Au kitai enda ulih ngasai kitai enda nemu kitai keliru nama kebuah laban kitai enda peduli ke Tuhan au kadang-kadang tu berasai nyamai tang ba belakang nyin sitan udah manjuk tua laban iya ngasuh penyamai nuan ngasuh nuan tu tadi berasai nyamai belama au nitih ke Tuhan ukai reti iya nyamai belama enda nitih ke Tuhan ngereja ke pengawa Tuhan au enti Tuhan dipalu laban iya ngereja ke pengawa apai iya ni ba disebut tu ngereja ke pengawa Tuhan sigi dikemeli ke orang au iya ke amat amat orang ngereja ke pengawa Tuhan didejil orang ingat Paul enggau Silas didejil orang bala dua iko nya au nya ku aku nya alai pia mega ukai ukai semina didejil tua disipat tua dipalu menyadi dalam Kristus ukai nyamai nya alai sitan. Ngasuh tua senang aja. Iya ngasuh tua duit tua bisi semua utai. Uh, nadai ti nadai utai dikenangi. Nadai penanggul. Pegila kereja kereja meh. Kenya entadi. Hal lain hal lain ga. Nama kebuah kekuatan nuan iya nya duit dalam ati enggau pikir nuan. Au. Ba belakang duit, ba belakang Pikir enggau ati nuan mata nuan udah buta laban duit. Sitan ti nama nya nuan nyadi boneka iya peke nya nyadi anak patung iya. Au duit nya kena nginti nginti kitai. Anang enda sedar kitai enggau pengawa ti mesti tu au. Kadang-kadang tu enda nemu tua udah kena panjuk sitan nya. Tua kena nemu laban tu enda ngiga Tuhan. Tang enti tua ngiga Tuhan, ah nya iya peperangan belaku. Jaku Tuhan enggau jaku sitan belaban. Lebuh orang besampi ke nuan dia alam roh dia tadi benung beperang alam roh. Beperang iya. Au berebut sapa bempu ke jaku nya. Au nyadi anak Tuhan nya nyebut dalam nama Jesus. Pansut roh pemula. Pansut roh uh, ti ngasuh tusut runding. Pansut ku iya. Jesus ngamat ke jaku nya. Sitan pun ngetan ke diri empu iya. Ngai pansut. Ngai pansut. Nya alai ba dalam alam roh nya iya lebih real ge ari ba dalam dunya tu. Mereti kitai? Au. Lebih real ge. Au. Nya alai ji kitai meda ba berita TV semua tiap-tiap hari orang bisi mati. Ba radio nibuh mayuh ba radio tiap-tiap hari bisi nadai bala. Au. Nya alai kitai enda tau nak besedia. Tuhan ngangau ke kitai nadai nadai mangkung luching tong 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 pegila nuan pulai tong tong nadai. Angkat meda nuan ke garing dia ari siti. Bah nama inya deh mati tinduk. Bah nama agi inya deh serangan jantung. Amen. Tua enda nemu kemaya tu pulai. Ukai ku ka ngajih nama-nama deh. Tang kitai enda nemu kemaya kitai pulai. Amen. Awak ke kitai sedar ngambi kitai beridup dalam dunya tu baka ke pegila tua nadai. Nama reti nya? Reti iya tua berabis ati ngereja pengawa Tuhan. Au. Berabis ati. Nama kebuah? Pengawa ke digaga tua ngereja pengawa Tuhan berabis ati nya ulih narit Roh Kudus ngereja ke pengawa iya ba tua. Ulih narit attention iya, ulih ngambi nama nya perhatian iya ngagai tua. Amen. Laban nya salah siti action tua. Ukai madah tu tadi. Ooh ngai enda sembahyang. Ngai enda tu, ngai enda nya. Enti nya ba ba mulut tua aja nya nadai guna. Mesti ka ba mulut enggau ba ati tua. Amen. Pastikan roh Tuhan memimpin tua. Jadi mensia nyembah serta betuai ke sitan. Kemaya hari diatu agi bisi menyadi dalam Kristus. Au. Kitai betuai ke sitan laban kitai ngarap ke sitan. Sama kitai betuai ke Jesus laban tu ngarap ke Jesus. Bisi kebuah tu betuai ke sida ya. Iya nya kuasa. Au. Disampi-sampi ku orang enda gerai ngagai manang gerai aku nitih ke manang. Iya udah ngerai ke aku. Sampi orang pelepasan enda ke ulih. Bisi kebuah. Nama kebuah? Ku Jesus madah, Masa aku ukai masa nuan. Runding aku ukai runding nuan. Tang lebuh maya aku bertindak tauka lebuh maya aku ngerejaka pengawa aku, nadai utai ulih nagang aku. Nya mih Jesus meri kitai kuasa dalam nama Jesus. Enti nuan pechaya ke nama Jesus, empai besampi ke orang nya nuan dah gegetak ai dia. Udah ngelingkang enda nemu tunga ai dia baka kular kena palu. Au. Laban nya iya terus laban kitai ngemai hadirat Tuhan kulu kile deh. Au, aura nya chukup besai nya. Iya iya enda ulih nagang nya, iya enda ulih ngelaban nya. Reti nya iya ka pansut, iya ka ngelaban nya iya manifest. Engkuda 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 iya lalu bejaku sapa nuan sapa aku ku iya. Ke nya iya. Nyadi utai tu bisi nama nya bisi chara iya makai enggau kitai betuai ke sitan tauka nyembah sitan tu tadi bisi kebuah iya laban iya udah ngaga pemanah ba kitai. Iya udah ngeraika kitai. Dulu suba sebedau ku begulai enggau Tuhan begiga ke Tuhan selalu bepanggai enggau utai pasal nya. Amat munyi ke Tuhan. Dulu suba nuan anak pemetang tang diatu nuan anak terang. Au. Sigi nemu Tuhan sebenar iya amat. Au. Iya nemu kitai suba tu bekeni, iya nemu kitai suba uhh pengenyai kitai digaga kitai. Enti tu merati iya ukum Moses ke dame Musa nya tadi ba Gunung Sinai 40 hari 40 malam nya. Sepuluh ukum nya nanda ke pengawa ti dikereja ke kitai. Enda tau enda dikereja ke kitai. Laban kitai udah bedosa. Roma tiga ayat 23. Udah bepenyalah magang. Nyadi sepuluh iti nya ayat nya anang nyembah petara bukai, anang bula, anang besaksi bula, anang nama hormatilah ayah ibumu ku dia. Aaa semua nya tanda-tanda iya tadi tauka jaku nya diberi ngagai kitai laban kitai udah ngereja ke semua nya. Nya alai jaku nya tujuan iya mandangka pengawa jai kitai. Au udah dikerejaka kitai nama kebuah aku nyebut munyi nya. Enti kitai enda beleman enggau orang enda betegu enggau orang tang tua bula nama reti nya. Tua ngelaban semua utai nya abih. Ti baka ukum Moses nya sepuluh digaga tua semina ngemula ke orang aja. Reti nya tua ngelaban semua sepuluh iti nya. Nama utai ku aku tu iya nya dosa reti iya ngelaban jaku Tuhan. Baka nya aja. Au. Tua ngelaban siti, tua ngelaban semua. Baka nya iya. Laban nadai beza iya deh. Gaga aku nama nya pengawa ti jai, enchuri sama jai ka. Tua bebukut enggau orang sama jai ka. Berebut enggau bini orang tua sama jai ka. Au nya alai semua nya tak jai magang. Nya reti iya tadi. Nyadi tua mesti ka nemu. Au sitan pan bisi kebuah iya meri nuan iya nulung nuan. Tang ba dalam ati iya din semina bisi tiga iti aja. Juluk ati sitan berhati-hati kitai. Iya nya kitai meda ba John bab sepuluh ayat sepuluh. Mesti kingat menyadi dalam Kristus lebuh atu macha Bup Kudus enti jaku Tuhan nya negu dalam ati tua, tua mesti ka nyimpan iya, simpan dalam ati simpan kingat selalu au hafal selalu ke nya iya. John bab sepuluh ayat sepuluh ti kitai aja. Sitan tuju sitan semina enchuri au semina enchuri munuh enchuri ngerusak enggau munuh. Nadai utai bukai nya semina disebut dalam bup kudus aja tang laban tuan nemu pengawa jai tu chukup mayuh. Nyadi mesti ka biar mimit pan disebut enchuri, ngerusak, munuh. Bula sama tadi ke nya. Ngemain ke jaku Tuhan sama tadi meh nya. Au nadai utai bukai. Iya semina ka kitai tu tadi menyimpang. Au menyimpang. Iya pandai iya. Iya nemu bekeni gaya Tuhan. Iya nemu nama ti keka Tuhan ba kitai. Nya alai iya terus masuk. Au. Nya strategi-strategi iya semampai betukar belama. Udah iya alah sekali tukar alai baru strategi iya. Alah baru ke iya. Buai orang ngena nama ngena nama Jesus. Pansut ku orang pansut agi. Alah iya. Tang kingat nama ke dalam bup kudus udah roh nya tadi jai nya tadi keluar tubuh siko. Iya deka ngiga tempat bukai, ngiga nama nya tubuh bukai tauka orang bukai ti ulih dempa iya, ti ulih dikena iya. Tang ti nyema iya nadai tetemu ke nya, iya masuk baru nyadi iya ngemai tujuh roh bukai. Enti dalam ati ngerunding tu tersusun rapit beresia nadai orang ngembuan abis cherita. Nama kebuah? Pengenyai nuan lebih jai ke ari biasa. Lebih jai ke ari sebedau tu. Nama kebuah? Laban tiap iko kitai udah dilepaska kitai patut ngiga Tuhan. Kitai patut enggau Tuhan, kitai terus ngerejaka pengawa Tuhan. Au. Enti enda pia sida ulih datai inggap baru. Nyadi sebedau tu tuan enchuri enggau nama nya munuh orang aja. Ti nya udah nya tua di dikereja ke sitan baru dia tua nyu ngerugul orang dia tua nyu jai ge deh pengawa tua deh. Lebih kejam ge tua ke nya reti iya. Nyadi nyadi penchuri datai laban deka enchuri, munuh sereta ngerusak. Enchuri, munuh enggau ngerusak utai. Aku datai awakka sida iya tau bulih pengidup ti meruan, pengidup ti chukup belipat-lipat. Jesus datai laban iya meri pengidup ti meruan. Au, semina ba Jesus aja. Tang lebuh nuan enda mendingka jaku iya, dia iya enda maksa nuan laban pemutus runding ba siko-siko orang. Au, enda ulih bebai-bai, enda ulih besangkung-sangkung. Makai wai nyangkung kami. Disebut ke nyangkung aja nama tuah kenyang nya dalam Kristus. Kini dek makai nyangkung lagi au ko iya. Iya semina makai kenyang perut udah nuan deh. Nyebut aja ke nyangkung perut agi kusung. Kenya reti nya tadi. Nadai ulih besangkung-sangkung. Semua kitai mesti ka ngambi kediri magang. Au. Ditu iya madah tadi enchuri. bunuh sereta ngerusak nadai utai bukai. Laban mensia tu tadi iya semina ka utai nya urgent, instant. Au, enti ku ka kaya aku mesti ka meli tiket pudi. Berapa? 6D. Photo. Berapa beli deh? 50 ah. Kena nemu satu puluh ribu. Enda kerja setengah taun. Nya utai ke ka kitai amen. Sapa ngai duit? Aku ka meh duit ke nya eh. Tang kingat, kingat. Sapa ngidup nuan? Sapa meri nuan jari? Sapa meri nuan mulut, idung, mata dikena nuan ngulih ke duit? Iya ke diterima gaji nuan sampai belasan ribu diatu, beribu-ribu. Sapa ngereja ke nya untuk nuan? Sapa ngidup ke nuan? Sapa meri seput Roh Kudus ngagai nuan? Kingat ke. Lebuh tu bisi terima mayuh, lebuh tu bisi terima mimit, tua mandang ke diri empu tua besyukur. Sekali-sekala kita begempuru dalam nama Jesus. Au merekat ke bala bukai. Udah nya tadi kita makai gempuru manggang semua tang jaku Tuhan mesti ka dipadah. Lalu bersampi kitai nya nanda pengaga kitai. Ukai tua bulih nya bulih tu tang pengaga tu nya mah aku madah mensia tu nyelai. Udah bulih tekeka iya, iya ka ka nama nya celebrate ka meraihkan. Au meraihkan kati ke nyebut celebrate ketegal gaga ati udah kena tiket ko. Nama pengawa Raja Jalai dibeli iya. Au pala tengkurak Raja Jalai nemu kitai pelaba aku nya King Wei nya Sagota nya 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 salah nya. Au salah nya meh orang bepenemu dalam Tuhan enggau orang ke kena bepenemu tu tadi dalam Tuhan deh kena nemu enggau penemu tu tusah ka begulai. Nama kebuah ari segi runding udah salah udah enda betul pedis ka begulai siko tu enda nemu majak ngia siko tu enggau Tuhan baka ni ka begulai tusah. Nya utai ku aku. Nyadi utai tu betarit-tarit mujung iya legi alu bepisah alu sarak alu nya alu tu. Nya ti keka ke sitan meda ti ke bansa nya. Iya ka meda kitai merana, iya ka meda kitai tu pedis au merinsa ngambi kitai semampai ngangau ke belama. Nya strategi iya. Aku ka sida nyembah aku. Tiap taun mesti ka meri korban ngagai aku. Awak ke sida tusah ati. Aku digiga sida iya lagi. Awak ke dulu. Iya sida iya enda ninga tik aku dukum ku sida iya. Udah ga tua di baruh kuasa sitan. Enda asuh makai nya enda asuh makai tu. Udah disumpah utai nya reti iya. Tang enti tua ngelaban utai nya tua ga diukum iya agi. Au. Nadai ngasi pengaruh nya ngelaban tuan empu. Nya utai ku aku. Nama guna. Nadai hasil. Amen. Nya alai kitai mesti ka nemu Jesus tetap nulung kitai. Iya ngelepaska kitai. Iya enda nguji kitai lebih ari patut au lebih ari penang penegal kitai. Nya semaya iya ngagai kitai au baka ku madah tadi semua ka instant duit, instant indu pengaruh baka baka ku madah tadi kitai enggai enda pengaruh enggai enda baka aku udah ku ngena pengaruh amen. Nama ti nya batu lelayang kini ku sida iya di nya tadi bisi ngena pengaruh enda nemu mabuk amat ngasi taja pan pia nuan pan nemu nuan udah ngirup ai mabuk iya ngereja ku ti dalam din. Ari segi kuasa sitan, sitan ngasuh tu enda mabuk. Betul tu berasai enda mabuk. Tang dalam ati tua din dalam buah punggung tua din au ketegal alkohol nya nama nya rusak damage au lebih lebih agi ati kitai deh corrosive ti nya terhakis deh um nya bahaya amat nya. Nya meh jadi sitan tu penuh enggau tipu muslihat laban iya sitan endang apai pemula. Amen. Uji kitai mereti ke ba Bup Kudus dia sitan nguji ka manjuk Jesus au. Aku macha ke kitai ba Matthew ba 4 ayat 3 sampai 11. Matthew ba 4 ayat 3 sampai 11. Sitan datai ngagai iya lalu bejaku, Enti nuan amat Anak Allah Taala, asuh batu tu bebali nyadi ruti. Ku Jesus nyaut, Munyi ti udah ditulis, Mensia enda ulih idup enggau ruti aja, tang beridup ba semua leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala. Udah nya Sitan mai Jesus ngagai nengeri Jerusalem, ngasuh iya bediri di atas lengit Rumah Sembayang ti pemadu tinggi, lalu bejaku enggau iya munyi tu, Enti nuan amat Anak Allah Taala, uji nuan terjun ke baruh laban udah ditulis munyi tu, Allah Taala deka ngasuh bala malaikat Iya ngintu nuan, sida deka nanggung nuan enggau jari sida ngambika kaki nuan pen enda telih mimit laban batu. Amat, jaku Tuhan tu bisi dipeda ku ba bup ni bisi au. Nyadi sitan tu uhh iya nemu iya, iya bekena ke jaku Tuhan. Amen. Au. Aku enda ingat iya ba bup ni tang iya bisi nyebut. Amen. Ngambi kitai nemu deh. Au. Nyadi ku Jesus nyaut iya, tang munyi ti udah ditulis mega, Anang nguji Tuhan ti Allah Taala kita. Reti nya Jesus nya Tuhan tadi. Anang nguji nama ku iya? Anang nguji Tuhan ti Allah Taala kita. Udah nya Sitan mai Jesus ngagai tuchung bukit sigi ti tinggi lalu nunjuk ke iya semua menua dalam dunya enggau pemesai kuasa sida. Ku Sitan bejaku enggau iya, Semua utai nya deka diberi aku ngagai nuan enti nuan besugang lalu nyembah aku. Udah nya Jesus nyaut, Lari nuan Sitan, munyi ti udah ditulis, Sembah Tuhan ti Allah Taala kita, lalu betuai ke iya siko aja. Udah nya Sitan ningal ke iya, lalu bala malaikat datai ngintu Jesus. Amen. Bisi tigi ti nama nya keadaan uhh lebuh sitan ka manjuk Jesus uhh iya bisi ngena tiga keadaan. Keadaan keterubah iya nya tadi tauka maya keterubah iya nya tadi iya ngasuh Jesus nukar batu nya nyadi ruti. Au tambah mega Jesus iya udah lapar au bepuasa 40 hari 40 malam ba menua puang padang gurun ku kitai. Nyadi iya berasai lapar au. Udah nya tadi. Nama ko saut Jesus? Mensia enda ulih ngena ruti aja tang ngena leka jaku Tuhan. Amen. Nombor dua, dia iya Sitan nya ngasuh Jesus bediri ba lengit semayang. Au, ti pemadu tinggi. Udah nya nama ku Sitan baru. Enti nuan anak Allah Taala kedua kali nyebut nya. Terjun nuan, ku iya madah. Laban udah ditulis bala malaikat nuan deka ngintu nuan, ku iya. Au. Udah nya tadi nama ku Jesus tang udah ditulis mega anang nguji Tuhan ti Allah Taala kita. Ku iya kingat nombor tiga. Sitan lalu ngemai Jesus ngagai tuchung bukit lalu madahka pemesai kuasa iya. Enti nuan sanggup nyembah aku, aku deka meri nuan semua utai ba dunya tu. Amen. Tipu muslihat bisi dia. Au. Nama ku Jesus madah? Jesus nyaut udah ditulis, sembah Tuhan ti Allah Taala kita lalu betuai ke siko aja. Amen. Uji kitai merati iya. Iya selalu ngena kelogikan. Au, nemu tek aku? Sitan selalu ngena enti nuan amat Allah Taala, anak Allah Taala, amat aku pan anak Allah Taala. Nuan pan anak Allah Taala. Enti nuan anak Allah Taala, tukar batu tu nyadi roti, ku iya madah. Iya selalu ngena perkataan logik-logik au baka nama nya ti nuan amat anak sano bunuh nuan manuk tu kira ke baka nya iya. Aku endang sigi amat sano anak sano ku. Enggau nyadi aku enda munuh iya. Munuh manuk nya laban aku endang sigi amat anak sano. Tu nama nya membuktikan deh aku endang sigi amat anak sano aku mesti ka munuh manuk nya. Baka nya iya berdasarkan kelogikan iya. Iya nemu duit beguna ba dalam kitai deh. Ba dalam dunya tu beguna. Nya alai iya selalu nuju ngagai orang ke miskin, nuju ngagai orang ke kena dari Tuhan. Au. Tang sitan tu enda ngira nya. Nuan kaya nuan enda, aku enda ngira. Aku semina ngira ke awak. Awak ke nuan nya tadi semampai pekenya belama-belama sampai Tuhan ngambi nuan. Reti nya nuan tetap dibuai Tuhan, diukum Tuhan. Kenya iya. Confirm deh. Ya. Udah nya tadi ba nemu tiga nya iya madah nama? Meri semua utai ti ba dunya tu enti nuan sanggup nyembah aku. Okey, aku madah ke kitai. Keterubah iya, sitan ngena kelogikan ngelaban kitai au. Begitu. Ngambi ke banding aku nadai duit kitai ngambi uhh chuntoh aja indu aku nadai duit ka meri anak aku makai keluarga kami tu miskin semua nama meh sitan datai lalu iya mujuk indu nya ngasuh indu nya nyadi pelacur. Uji kitai meratika nuan amat nadai duit. Tang enti nuan nyadi pelacur, utai nya instant orang meli nuan 500, orang meli nuan 700, 300. Au, naik buah kerja nuan nyadi pelacur aja. Udah indu nya nyadi pelacur ke udah nya nya nama penyadi iya bisi nya nyu sarak semua nya nyu nadai guna reti nya ne ya. Nya ti keka sitan. Iya ngena kelogikan keadaan nuan dikena iya ngambi ke nuan nya tadi nitih nama tu ku iya. Iya nemu nuan nadai duit tang iya awak iya ngambi kesempatan nya ngasuh nuan ngagai utai ti jai. Betul? Enda nyalah aku nadai duit aku deka mujuk siko nya awak ke enchuri. Au enchuri bebing din nadai lama semua iya instant baka instant mee kitai nya mih tasak tiga minit dah lalu dempa ke nya iya. Nyadi enti baka kitai ke halal tu kereja besehari-sehari ujung bulan nyu sebulan au nya baru kitai terima gaji kitai. Tu nadai tu enda lama tu au bansa engka lalu bulih 500 700 au semua ka instant magang. Sitan nemu kitai ka instant nama nya ka duit semua teka laju-laju magang au. Nya kebuah iya amat secara logik iya ngereja ke kitai. Amen. Uji kitai merati ka amat. Tiga keadaan nya iya, iya madah enti nuan amat anak Allah Taala, enti nuan amat anak Allah Taala, enti nuan amat anak Allah Taala. Tiga kali iya madah. Tang ba ke kesatu nya iya Jesus madah kitai enda ulih beridup enggau roti tang ngena leka jaku Tuhan. Nama kebuah Sitan nyebut aaa enti nuan anak Allah Taala awak ke nuan ngasuh batu tu bebali nyadi roti. Tang enti Jesus ninga nama tu ku iya alah kitai nama kebuah. Reti nya kitai nitih kena utai nama tu ku iya. Taja utai nya betul tang enti kitai nitih nama tu ku iya au ba pengujung iya nama reti nya kitai alah au baka ke enda nyalah meri tu pengaruh iya keterubah betemu suwa ka aku batu awak migai batu nya bisi kuasa lagi ku kitai suwa ka sitan nya batu kena tuha ke nya reti iya tadi. Nya kitai enggai enda mesti ka berhati-hati kitai. Nya meh Jesus selalu nampung jako iya mensia enda ulih beridup ngena ruti aja tang ngena leka jako Tuhan. Iya ke ba nombor dua nya tadi dia iya ngena jako Tuhan au. Nya meh aku selalu madah anang enda selalu merati ke jako Tuhan besampi deh nya tadi dipimpin Roh Kudus au. Bahaya ti baka kitai enda nemu baka ni gaya sitan tu iya ngereja ka pengawa iya bahaya. Pengawa Jesus nya iya expose tauka mendedahkan pengawa sitan au. Ingat Jesus ngerai ke orang Jesus pun muru antu. Reti nya penting utai nya menyadi dalam Kristus au. Dah dapat dalam jako iya nya. Nyadi ba ditu iya madai iya ngasuh terjun. Tu bepanggai ba jako ke ba selentang tu. Tang Jesus nemu nama tu ku iya. Anang nguji Allah Taala nuan. Ku iya. Nama kebuah ku nya? Sitan nya ka nguji iya, sitan nya. Sitan nya siko ka. Nemu iya Jesus, Tuhan ti Allah Taala ti ngembuan semua utai, ti nadai bekurangan siti, ti sempurna, nama meh ngachau Tuhan. Sigi temu tena ulih ai kachau ai ka. Nya ku aku. Heran ga kitai. Tang laban iya sikap iya sigi udah beza nya. Ni nangkat ulih iya iya ka ngereja pengawa jai iya. Pengawa jai iya mesti ka dibuah ke iya au. Orang ke ngembuan ati ti jai iya mesti ka jai mesti ka ngereja pengawa jai. Buah iya nya mesti ka diada ke iya enggau jai. Enti aku enchuri anak aku ila mesti ka enchuri sama enggau aku. Baka nya iya. Enti ku orang Kristian anak aku ila di diasuh aku dijaga Tuhan, diinjil aku ngambi bala sama nyadi orang Kristian. Baka nya iya menyadi dalam Kristus. Nyadi ke nemu tiga tu tadi meri semua utai ba utai ba dalam dunya tu termasuk duit, rumah, semua utai tanah. Ya. Nama utai ku Tuhan dalam Bup Kudus? Nama guna orang ngembuan semua utai ba dunya? Nya nya ya. Jesus ngelaban iya. Nama Nama guna kitai ngembuan semua utai ba dunya enti kitai nadai pengidup ti meruan, enti kitai nadai Jesus, enti kitai nadai Roh Kudus. Nama guna? Nadai, kusung. Kitai nurun enggau telanyai, kitai pulai enggau telanyai. Amen. Nyadi mesti ka nemu tu nya ku selalu nekan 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 ke mimit. Baka ke bepusin asai enda. Ngambi kitai nemu deh au. Iya ke selalu diberi ke dua kali dua kali nya penting nya sebenar iya man. Jadi nama ku Tuhan sembah Tuhan ti Allah Taala sama aja lalu betuai ke iya. Nadai utai bukai. Pengepun utai ti manah datai ari Tuhan, datai ari Tuhan, datai ari Jesus kitai amen. Nadai utai bukai. Ari nya kitai nemu sida ngena kelogikan sida ngelaban kitai ngena utai ke pemisi sida sitan empu baka dunya tu ngelaban kitai. Sereta sida iya begunaka jaku kitai mega. Au, iya nemu iya nya dalam Kristus. Ngambika tu kitai bela nemu magang deh bejaga-jaga kitai menyadi dalam Kristus. Nyadi anak anak berhati-hati kitai. Taja pan kitai ngumbai diri empu bisi Tuhan amat betul tang kitai mesti ka ngereja ke pengawa Tuhan au. Setiap hari kitai ngereja ke pengawa Tuhan kitai. Nyadi Sitan ngereja ke pengawa iya enggau lembut. Nya strategi iya enggau lembut. Iya baka ke manah iya daripada iya narit baka kitai ke betarit tali deh. Tarit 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 alah ke iya tarit iya baru. Bisi maya iya ngaga kebuah iya udah iya nanchang kitai iya lalu ngaga tu ngaga nya ngaga semaya iya. Iya nemu level kitai begeni. Ngujung ka kitai masuk amat amat dalam panjuk iya nya ngujung ka orang mayuh ka munuh diri. Mayuh ka nama nya putus cinta munuh diri nadai duit munuh diri kelalu pedis amat gah penyakit munuh diri nadai Jesus madah enti nuan munuh diri nuan enggau aku tama surga ku iya nadai amen nadai nya alai pengidup nuan enggau aku nya semina ba jari Tuhan nadai orang bukai. Au, semina ba jari Tuhan. Enti baka ku ka ngambi baka ke sehari tu, nuan nadai. Tang aku agi meri nuan peluang au ngambi nuan ngereja ka pengawa aku. Laban hukuman aku nya belama-lama iya. Ukai ke sejam dua, setaun, 30 taun, 120 taun. Belama-lama-lama iya nuan ngetatka pemedis ti baka nya ti sama paras level iya nama ku orang murka Tuhan baka lautan gunungan berapi ke nya. Nyu kitai nyu mandi dia reti iya mesti nya lautan au lautan api. Sitan ka ngenakut ngenakut kitai sitan pun pun masuk kia. Sigi udah destinasi sida iya masuk kia. Nya ku madah anang takut. Jesus madah anang takut ngagai orang ke munuh tubuh tang udah nya lagi enda enda ulih angkat nama nama. Takut ke Tuhan ulih nyerara tubuh enggau roh ulih munuh kedua dua sekali. Nya ku iya nya. Kasih ti sempurna nadai ketakutan. Amen. Nya alai kitai mesti ka mangai kediri empu ba Tuhan laban kitai nemu Tuhan tu mingkai nafas migai seput kitai mensia. Amen. Kitai enda nemu kini penunga kitai, kitai enda nemu nama nya kemaya Tuhan ngambi kitai terutama ngagai orang ke enda pechaya. Iya enda nemu kini penunga iya, iya enda nemu kemaya iya mati. Tang dalam Tuhan Jesus kitai orang ti pechaya nemu kini penunga kitai enggau nemu nama utai deka nyadi laban nya udah dipadah magang ba dalam Bup Kudus. Ko iya madah ditu, penguji enggau pengawa jai ari Sitan deka datai ngagai pengidup nuan enggau aku. Tang, nuan mesti berkuasa sereta menang. Jesus empu pun madah baka nya. Penanggul deka datai, tang nuan enda tau enda menang. Enda tau enda menang. Nama kebuah? Jesus udah menang lebuh iya mati ba kayu salib. Lebuh dikena regang ketegal nuan enggau aku. Isaiah ba bup Isaiah kitai ulih meratika Isaiah 53 ayat 3 enggau 4 seterusnya siti bab. Ketegal nuan enggau aku iya ngaga jalai. Pengasih Tuhan iya meri anak iya. Siko anak ti tunggal keterubah iya datai ngena gamal sebaka gamal enggau kitai mensia au beridup enggau kitai mensia enggau orang ke digaga iya empu au meri teladan ngagai kitai semua. Nyadi enti kitai meratika ba John bab lapan ayat 44 Kita tu anak Sitan, lalu kita keran deka ngereja utai di deka apai kita, iya endang pemunuh kenyau ari pun. Lalu iya endang nadai kaul enggau pemendar. Laban iya nadai pemendar dalam iya, lebuh iya nyebut utai ti bula, iya endang bejaku nitihka perangai iya empu. Laban iya endang pemula, lalu iya endang apai pemula. Nya, bapa mayuh pemula nya dia, pemula, pemula, pemula magang-magang. Nadai betul te ba dalam idup sitan tu. Nadai pemendar. Nadai jaku Tuhan. Tim kediri orang tu reti iya. Au. Tim kediri bala orang tu. Enda tau bechampur enggau orang tu kitai. Au, kitai mesti ka menang ngelaban semua utai. Laban Jesus udah menang. Nyadi kena kitai ngelaban pemula sitan tu tadi. Keterubah iya nombor satu kitai mesti ka. Nemu diri empu sapa. Nemu sapa diri empu kitai ba Tuhan. Berkaitan enggau authority. Au. Enti nuan amat anak Allah Taala. Nyu aku nyu madah agi kita. Nya. Iya sigi amat deh. Au, tang kitai mesti nemu. Mesti nemu kitai nyilat jaku nya, nyilat jaku sitan ti penuh enggau manis-manis. Tang datai di perut iya nyudah barik. Au, semua anak Tuhan, orang ti pechaya deka diberi kuasa. Au. Nya alai kitai mesti ka selalu aus ngagai Tuhan kitai. Au ji kitai mereti mesti nemu diri empu sapa, sapa diri empu nuan ba Jesus. Nuan mesti nemu. Au. Enti nuan udah nemu sapa nuan empu ba Tuhan, sitan ukai madah enda berani ngachau nuan. Iya deka ngelaban nuan lebih teratur agi, lebih strategi agi laban nuan dipeda iya bahaya. Iya tu nemu sapa iya empu. Iya bisi ngembuan kuasa Tuhan. Nyadi kitai patut ngena strategi ti manah agi au gempuru kitai kangau ke bala sitan mayuh agi ngereja ke kitai. Nya alai sida iya udu ngelaban pemimpin. Ti pemimpin nya labuh, pastor nya labuh, bishop nya labuh, pederi nya labuh, orang ke didaja nya labuh magang. Baka nya. Nama kebuah? Nyu memberitakan Injil Tuhan tu tadi. Nama nya beguna ke jaku Tuhan tu tadi sereta berambi ulih ambi ke banding. Aku madah ke jaku Tuhan ngagai kita duit gereja aku ngambi. Ke nya reti iya. Mereti kitai awak ke kita masuk magang-magang au nyadi nama nya jaku Tuhan nentu padah ku enda semina jaku ka madah enti kita ngaga tu kita ka nyadi kaya kita mesti ka meli tiket budi kita mesti ka bisi uhh dua bini tu nyu lain ajaran nya au dini enda orang majak datai nyua ke duit nuan ngambi duit ba gereja reti iya udah simpan simpan dulu dia ambi nuan ke nya iya nya nya aku madah au iya nemu iya ti kitai mereti ke ba Mark au ba Markus kitai mereti bab satu ayat 23. Lebuh nya bisi siku lelaki ti dirasuk antu dalam balai gempuru lalu nyerauh, manifestation nya nyerauh. Ku iya, nama au 23 aja. 24 nama ti deka digaga nuan enggau kami? Jesus, orang ari Nazaret, kati nuan kitu deka ngerusak kami? Aku ngelala nuan. Sitan ngelala Jesus. Nuan tu seruran Allah Taala ti kudus. Sitan ngelala kitai mensia. Suah aku madah tu ba video bukai. Ukai nama kuasa nuan iya nya si uh, Jesus dalam iya. Kuasa ti bisi ba kitai tu iya nya ti diberi Jesus ngagai kitai iya nya kehadiran iya, Roh Kudus iya semua. Au. Tusah ka madah. Mayuh reti utai tu sebenar iya man. Nya alai uji kitai mereti ke tu tadi sitan ngelala iya. Au sitan mega ngelala Paul. Au ke nya iya orang ti betul-betul begiga ke Tuhan sitan nemu sitan ngelala ni bagi ke betul-betul ke nya aja iya mereti ke. Nyin enda betul mansang kin kachau aku. Nyin enda betul mansang kin kachau aku. Iya ke betul anang ngachau ke awak ke dulu. Nyin mayuh nyin bedau nyin. Au mansang kin kachau ke kachau kita abis magang orang nya. Nyadi tadi iya ke bisi Tuhan dalam ati iya rilik aja pejalai orang nya. Ke nya reti iya. Nya meh sitan tu tadi. Iya nemu kitai tu endang sigi amat agi Tuhan ataupun enda. Au. Ari tu empu nya sebenar iya amat. Nyadi Jesus nemu sapa diri empu sereta ngembuan kuasa. Iya endang sigi ari Tuhan. Sitan mega nemu ni bagi iya ke datai ari Tuhan tauka orang ngembuan Roh Kudus sereta kuasa Tuhan. Nemu menyadi dalam Kristus. Nyadi keterubah iya mesti ka nemu kitai tu sapa kitai tu ba Tuhan Jesus kitai au. Nemu dua, kitai mesti ka penuh enggau Roh Kudus enti tu meratika ba surat pasal Kereja Rasul bab 16, 16 sampai 18. Nyadi sekali lebuh kami bejalai ngagai endur orang bersemayang, kami betemu enggau siko indu dara ti ulun ti dirasuk antu sereta ngujungka iya nujum iya ulih nemu nama penyadi orang nya. Utai ti deka nyadi, iya ngulihka mayuh bendar duit ke tuan iya laban iya nemu ngabas nasib orang. 17. Iya nitihka Paul enggau bala kami. Ko iya manjung, Orang tu nembiak Allah Taala ti pemadu tinggi. Sida madah ngagai kita jalai kita tau bulih pengidup baru. Kedua kali Sitan nemu iya Paul nya tadi nang sigi orang ti ari Jesus. Au. Bisi kaul rapat enggau Jesus. Indu nya bejaku munyi nya laban Lama bendar au. Indu nya bejaku munyi nya lama bendar datai ke Paul nyau puas ninga iya. Nya alai ku iya bejaku enggau antu nya, Dalam nama Jesus Kristus, aku ngasuh nuan pansut ari indu tu. Antu nya pansut ari indu nya kemaya nya. Tekala nya au. Dalam nama Jesus, pansut! Enti nuan amat-amat ngembuan roh ti enda manah, Sida gerinti pansut ketegal nama ketegal nama Jesus ti atas semua nama, atas semua kuasa. Ketegal nya ya. Au. Nya alai sida enda tan. Au. Ditu tadi pan uh, sitan nya pan nemu tadi sapa Paul tu tadi. Amen. Ko iya madah ditu, sida madah ngagai kita jalai kita tau bulih pengidup baru. Nya pengidup ti meruan ko iya dia. Amen. Sida Paul tu nemu nang sigi dipilih Tuhan. Nya meh sitan nya nemu iya ulih ngasai ke nya iya dipilih Tuhan. Semua kitai dipilih Tuhan magang. Tang enda semua kitai nyaut kangau nya. Persoalan iya. Paul diberi kuasa penuh ti datai ari Tuhan nyentuk ke iya ulih ngerai sereta muru antu. Lalu Sitan mega nemu Paul tu orang dikena Tuhan madahka berita manah. Nya alai iya beerat-erat madahka diri empu baka nya belama. Tang lebuh Paul nya tadi nyuangat gesak iya terus ngining. Pansut nuan ku iya. Antu nya alu pansut. Amen. Ketiga, kaul rapat enggau Tuhan. Nyadi keterubah tadi iya nya mesti nemu sapa diri empu ba Tuhan. Nombor dua, mesti ka penuh enggau Roh Kudus. Nombor tiga, kaul rapat enggau Tuhan. Nya meh jalai kena kitai ngelaban pemula ari Sitan. Amen. Nyadi tua mesti ka bisi ngaga pemutus ati tua ka enggau sapa. Au. Nya ku selalu madah ke tu enti nuan ka jai anang lalang te jai sekali dan enti nuan ka manah manah sekali amen gaga pemutus ati nuan gaga pemutus runding nuan nuan mesti ka selalu bisi kaul rapat enggau Tuhan kitai au enggau anang kakang ati orang kakang ati sigi diluwa ke Tuhan orang ti suam-suam kuku diluwa ke Tuhan setengah tiang. Au. Jesus ngai meda kita setengah tiang. Aku meri kita 100%, kita meri ku 100%. Nya utai ku Tuhan kita. Amen. Laban ya Tuhan ti apai kita au. Jadi roh Tuhan udah ba dalam nuan ngau aku. Enti roh Tuhan nya udah ba dalam nuan ngau aku, retinya tadi Tuhan tu adalah roh. Jadi roh nya udah ba dalam kitai, retinya nama Jesus udah ba dalam nuan. Au. Roh iya udah ba dalam nuan. Ka kini kitai nama tu ka lari kini. Nya meh iya madah enti aku ke atas kin nuan bisi din Tuhan. Enti ku ba lubang tanah din nuan pan bisi dia Tuhan. Enti aku ba kini-kini nuan alah kelari kia kehadiran Tuhan nya. Enda ulih kelari kia. Hadir di mana-mana reti nya. Au, tua mesti ka bisi kaul rapat enggau Tuhan. Wajib. Tigi ti tu mesti wajib au. Kena ngelaban pemula sitan nya. Au. Nyadi Tuhan enda kala nulak orang ti betul-betul ngiga iya. Enda kala. Amen. Nya utai ke deka Tuhan, aku deka nerima kita pulai baru dalam nama Jesus. Tuhan tetap ngerejaka pengawa iya ba orang ke arap ngagai iya. Au. Ukai orang ke enda arap nya tadi, iya enda ulih ngereja pengawa iya. Ulih. Tang iya, enti kitai meretika jaku ditu, iya lebih ke ngagai orang ti arap au. Laban nya utai ke ka chuluk ati iya baka ku madah ke tadi. Enti nya utai ke ka aku dititih nuan, aku sanggup ngerejaka semaya aku ba dalam nuan. Aku sanggup, ku iya. Amen. Nyadi Tuhan tu ti tau dikarapka kitai dalam pengidup kitai mensia au. Awakka kitai nemu sapa diri empu kitai, awak kitai penuh enggau Roh Kudus, awak kitai bisi kaul rapat kitai enggau Tuhan idup belama-lama iya di dalam Tuhan Jesus. Amen. Nangka tu dulu. Terima kasih. Awakka kitai sama-sama ngerejaka pengawa Tuhan ngambi kitai bela sama ngembuan pengidup ti meruan belama-lama iya. Amen. Aku beterima kasih ngagai subscriber, sida viewer tauka udah share, like video tu. Nyadi awakka kita neruska uh, share video tu ngagai orang bukai uh, tauka bala kaban ke disayauka kitai au. Kami kita bela sama-sama ngeremaika pengawa Tuhan ukai aku siko aja au. Aku pun belanda ngagai adan aku empu ba pengujung jalai aku empu kita pan sama au. Nyadi kita tu bela sama reti iya. Au, nyadi kitai tu mesti ka bertulung-tulung kitai. Amen.